Madam, misie, bonswar e bienveni dan sa zournal an kreol la, nou get bann tit. Pelerinaz ver kavo bienere Jacques Désiré Laval inn koumanse azordi. Pou swiv Zezi, anou swiv Per Laval, se tem ki finn swazir pou pelerinaz sa lane la. Se premie fwa depi kreasion G20 ki enn premie minis morisien pe partisip dan enn some group 20 premie pwisans mondial, enn rankont ki plase sou sign lamitie ek fraternite. Enn lokazion osi pou pas an revi bann proze dintere pou Moris ek Lind. Prezans Moris dan some G20 se enn oportinite fer tann lavwa bann ti eta insiler a bann defi mondial ek propozision Premie Minis indien inklir Linion Afrikenn dan group 20 se enn inisiativ louab. Se propo Premie Minis Pravind Kumar Jugnauth pandan interview India Today. Ek lor plan internasional, Hong Kong inn anrezistre so pli for inondasion depi 1884. Pandan 1 er tan, sa inondasion la inn provok trafik routie ek trin. Mersi pou latansion. Pelerinaz ver kavo bienere Jacques Désiré Laval inn koumanse azordi. Sa lane la, nou komemor 159em laniverser de so lamor ek 182em laniverser de so larive dan Moris. Sa lane la, de milie pelerin pe diriz ver kavo akot zot pou depoz enn bouke ek zot pou priye opre Per Laval. Nou ekout kelke temwagnaz de bann pelerin. Normalman, tou le dimans nou vinn isi Per Laval, nou. Parski Per Laval telman inn fer mervey pou nou, ki tou le dimans nou vini, nou vinn rann gras. E pou so fet, Désiré, li vini apartir le 1er, li vinn fer nevenn ziska azordi, le 8. Mo'nn vinn get Per Laval, be, papa pou noumem. Anfin, li geri, me si nou ena enn problem, nou pou bizin vinn get li mem. Be, manier pou sa 3 an la, mo pa'nn resi vini, be la, mo'nn resi vini, mo kontan, mo vini, e mo vinn pli boner azordi. Bon, ankor mo abite vinn marse, mo desann depi Kalbas, mo marse, mo vini. E mo dimann Per Laval kouraz, ed mwa, ed mwa dan mo travay, ed mwa boukou, ed mo bann zanfan, tousala. Nou, depi tipti, nou fer bann promes. Donk, nou bizin tenir sa promes la, pou tou le lane, nou fer nou sakrifis, nou vini. Ofet, Per Laval se enn zapot de lil Moris ki tou Morisien konverz ver li. E kan zot vinn la, se vre ki zot gagn bann mirak. E ena dimoun ki ti malad, zot inn geri. E ou, kouma Per Laval tous ou? E mwa, sa inn tous mwa depi lanfans. Mo bann paran ti pe fer sa, e mwa osi, mo kontigne. Depi Lind kot ena some G20, Premie Minis Pravind Kumar Jugnauth inn dir ki li ena enn panse spesial a tou bann pelerin ki pe konverz ver kavo Per Laval aswar. Sef gouvernman souligne ki task force inn pran tou bann dispozision pou sa pelerinaz la deroul dan bann meyer kondision. Li inn osi lans enn apel a bann izaze larout res pridan ek li finn fer apel a bann lapriyer an faver lape Moris. Nou ekout li, se bann propo ki finn rekeyir par MBC dan New Delhi azordi. Mo tenir a swet enn tre bon pelerinaz a tou bann fidel ki pe konverz ver le kavo de Per Laval a Sainte-Croix. E mardi dernie, antan ke prezidan de la task force, mo ti fer enn site visit pou get enn kou si tou bann dispozision ki finn pran pou le piblik, inn fer dan le dele dayer ki nou ti prevwar, e pou ki ena bann meyer kondision posib, hein, pou tou bann pelerin. E bien evidaman, bann institision e tou bann lotorite konserne, zot pou touzour res mobilize pou ki tou pas bien. E mo ti a kontan lans enn lapel osi a tou bann izaze de larout pou ki zot kapav pran tou prekosion neseser, parski nou kone sa moman la pou ena boukou de personn ki pou lor semin, ki pou konverz ver Sainte-Croix. Alor, li enn moman, biensir, tre for dan lavi de nou pei e de nou sosiete. E ankor enn fwa, ti a kontan swet enn tre bon pelerinaz a zot tou, e ki lapriyer fer dan lape e dan bann meyer kondision posib. Pou swiv Zezi, anou swiv Per Laval, se tem ki finn swazir pou pelerinaz sa lane la. Depar de so bann aksion ek so lavi, Per Jacques Désiré Laval demer enn lexanp. Pelerinaz inn koumanse zordi boner gramatin avek bann santenn dimoun ki vinn rekeyir zot opre kavo. Akoz Per Laval, konbien mirak finn arive. Akoz Per Laval, konbien lamizer finn soulaze. Tonbo Per Laval, li pa difisil pou nou ale. Tonbo Per Laval, li bien trankil pou nou priye. Moman de rekeyman dan kavo Bienheureux Jacques Désiré Laval pou bann pelerin ki finn vinn konfie li zot lazwa ek zot penn. Lezot finn vinn avek labouzi ek bann fler pou remersie li pou bann lapriyer ki finn exose. Mo vinn demann lasante pou mwa mem, pou lafami, pou me zanfan, pou tou le malad. Mo mama, so premie bebe ti fini mor, me ti pe tro plere. Lerla so kamarad inn donn li fler depi Per Laval, lerla inn fer lapriyer, lerla mwa mo resi. Depi sa, mo kontan vinn Per Laval. Mo demann lasante. Mo inpe malad, malad, gagn diabet, be mo vinn la, mo vinn priye. Depi konbien lane ou vini? Tou lane mo vini, be, omwin, oh, plis ki 50 an. Souvan mo vini, mo demann gras, lasante, be, Per Laval exos mwa. Mo'nn vini, mo'nn met fler so labouzi, samem ase pou gard bien mo bann zanfan, mo bann ti zanfan, tou pou res bien. Lapriyer e mo demann bann ve e osi mo al depoz fler, tousala. Vinn rekeyir nou, vinn priye pou bonn sante bann zanfan, lafami osi. Mo sort Lil Rodrig, zordi mo pe vinn fet Per Laval la pou enn gerizon pou momem. Né le 18 septembre 1803 dans la France, c'est en 1841 ki li finn vinn Moris abor bato Tanjore. Dokter, pret ek misioner, Per Laval ti vinn pe a pe apot bann Morisien, de par so devosion pou ed bann dimoun ki vilnerab. Li finn konsakre zot 23 dernie lane so lavi. Li finn mor le 9 septam 1864 dan Sainte-Croix. Ena plizier mirak ki atribie a Per Laval, notaman an 1923, kot enn Anglikan, Edgar Beaubois, finn geri mirakilezman depi enn maladi lapo ki ti deklare inkirab. Enn mirak ki finn rekonet ofisielman par Kongregasion Pontifikal pou Lakoz bann Sin. E an 1979, Per Laval pou beatifie par Pap Jean-Paul II dan bazilik Saint-Pierre a Rome. Touzour dan kad pelerinaz ver kavo Per Laval, lafors polisier inn etablir bann deviasion routie pou fasilit deplasman ver kavo. Bann explikasion dan sa reportaz la. Inn fer bann modifikasion dan sirkilasion lor sertenn lari an direksion Sainte-Croix pou fasilit deplasman bann pelerin. Sa bann deviasion routier la, li deza an viger e ziska demin gramatin 6 er. Apar sa, plizier larout, zis bann pieton ki pou kapav servi. Ziska 6 er dimatin, samdi le 9, lale Per Laval pou ferme konpletman lasirkilasion e li pou rezerve inikman o pieton. Lerout swivant pou ferme o veikil e li pou deklar bann zone pietonier. Larout de Pamplemousses ant Riche Terre Branch Road ziska so linterseksion avek larout Ducray a Sainte-Croix. E larout Nicolet, apartir le ronpwin d'Abercrombie ziska so linterseksion avek larout Militer, pre kot ansiennman BAT. Larout Sainte-Marie avek so bann larout latero, apartir so zonksion avek Le Cornu ziska Pieton Per Laval. Bann lotorite pe demann a bann izaze de larout pou swiv bann konsign bann polisie ki sir plas. Legliz Sainte-Croix ek kavo pou ferme minwi, li pou reouver demin 5 er edmi gramatin. Tout à fait autre chose, se premie fwa depi kreasion G20 ki enn premie minis morisien pe partisip dan enn some group 20 premie pwisans mondial. Kouma ou kone, Premie Minis Pravind Kumar Jugnauth inn invite par so omolog indien Shri Narendra Modi, ek azordi Premie Minis indien inn swazir Pravind Kumar Jugnauth pou demar sa seri rankont la, seki demontre enn gran konsiderasion de Shri Narendra Modi pou Moris. Enn rankont ki plase sou sign lamitie ek fraternite, enn lokazion osi pou pas an revi bann proze dintere. Pou sa 18em some G20 la, Moris pou okote bann pli gran pwisans mondial. Enn oner ki le Premie Minis indien, Shri Narendra Modi, finn fer a so omolog morisien, Pravind Kumar Jugnauth. Relasion exsepsionel ek solid ki ini nou de pei, li vizib depi larive Premie Minis dan New Delhi zedi. Lakey tre salere ki finn rezerve a Premie Minis finn difize an boukl lor tou bann senn televizion dan Lenn. E kom pou soulign davantaz sa konsiderasion spesial ki lagrann peninsil ena pou Moris, Premie Minis indien Shri Narendra Modi finn swazir pou zwenn Premie Minis Pravind Kumar Jugnauth an premie parmi tou bann sef deta ek gouvernman ki prezan dan New Delhi. Mo finn remersie li an personn pou linvitasion ki li finn fer Moris pou partisip dan le some de G20 ki pe tenir a Delhi. E kot Moris, biensir, tre onore, e se enn privilez pou mwa, donk, pou reprezant Moris. Ankor plis, kouma Lenn montre konsiderasion pou Moris, parski premie rankont bilateral ki Premie Minis Narendra Modi finn gagne, se avek Moris. E donk, nou finn gagn lokazion diskit lor boukou kiksoz. Enn de bann size tre inportan lor ki pe diskite dan sa some la, se adaptasion o sanzman klimatik. E la osi, bann pei inn pran langazman pou gete ki manier pou redwir bann emision de CO2. E dan sa kontex la, mo finn remersie Lenn pou zot sipor ki zot pe done pou nou kapav aste 200 bis elektrik, donk ki al dan le sans mem de seki nou pe diskite e lobzektif ki nou finn fixe. Sa rankont la finn deroule sou le sign de lamitie ek fraternite ek pandan lakel bann size dintere komin finn diskite. Mo finn gagn lokazion osi koz lor dosie Chagos, parski Lenn inn toultan siport nou e evidaman donn enn kont randi de kot nou'nn arive ziska zordi. E nou finn osi koz lor proze pou fer Moris vinn enn sant dexelans pou Ayush, kot nou pou ena enn lopital e nou pou ena enn farmasi. E mo fer rapel ki mo ti enn invite privilezie kan ti fer groundbreaking ceremony a Gujarat pou le sant de medsinn tradisionel. E mo ti'nn gagn lokazion, donk, diskit avek le Premie Minis, e mo ti'nn gagn lokazion diskit avek Lorganizasion Mondial de la Sante osi. E mo kontan ki, donk, sa proze la osi, li an bonn vwa. Nou finn koz osi sertenn kolaborasion ki nou ena dan le sekter finansie. E la osi, ena sertenn bann devlopman ki nou finn pas an revi. E nou pe get osi progre, biensir, ki e Moris e Lenn finn fer. E nou'nn pas an revi bann diferan proze ki deza an kour e sertenn bann proze a venir osi, ki li pou dan lintere, biensir, de Moris. E nou finn diskit osi lor bann tem ki komin, ki konsern, biensir, le de pei. Alor, mo bizin dir ki sa rankont la, se enn rankont bien inportan, avan tou, e tre amikal. E mo plas li sou le sign de, sirtou, lamitie e de lafraternite, vi ki nou ena sa relasion exsepsionel avek Lenn. Moris pou port lavwa bann peti eta insiler dan sa some du G20 la, ki pou fer sa wikenn la, sou tem Vasudhaiva Kutumbakam, le monde est une famille. Zis apre so rankont avek Pravind Kumar Jugnauth, Premie Minis indien inn donn so bann premie reaksion apropo so rankont avek so omolog morisien lor rezo sosio. Li'nn dir ki Premie Minis Pravind Kumar Jugnauth ek mwamem nou finn gagn enn zoli rankont. 2023 se enn lane spesial pou relasion ant Lind ek Moris, pwiski nou pe selebre 75 an lien diplomatik ant nou de pei. Nou finn diskit kooperasion dan bann sekter kouma fintech, kiltir, devlopman, entre autres. Prezans Moris dan some G20 se enn loportinite fer tann lavwa bann ti eta insiler a bann defi mondial ek propozision Premie Minis indien inklir Inion Afrikenn dan group 20 se enn panse louab. Se propo Premie Minis Pravind Kumar Jugnauth yer pandan enn interview dan India Today. De so larive dan New Delhi, sef gouvernman inn bien solisite par lapres indienn. India Today TV. Dan interview ki finn akorde a India Today, magazinn informasion ki pli larzman difize dan Lenn, Premie Minis Pravind Kumar Jugnauth finn notaman koz lor pertinans partisipasion Moris dan sa some la ek ladezion probab de Linion Afrikenn dan sa group de G20 la. Let me first of all thank the Government of India and particularly Prime Minister Shri Narendra Modi ji for the invitation. It is, of course, the first time that Mauritius is participating to a G20 Heads of State Summit. And, of course, it is a great honor and privilege. We are looking forward to constructively engage with G20 members in order to foster global cooperation and see that the challenges that we face, particularly as a small island state, are in fact addressed. I must say I'm very appreciative of the initiative of Prime Minister Modi, because Africa is a huge continent of maybe more than 1.3 billion people, so many countries, and yet we are not part of so many of the groupings. And I think G20, which consists of so many important members and which forms part of major economies, where policies are in fact decided, because we know when you have a majority of the major economies getting together, they set normally the trend. And I think Africa has to be part of it in order to be able to voice out the views of not only Africa, but of those whose voices are not normally heard at those instances. Premie Minis finn osi remersie Lenn pou so invitasion ek pou so akey salere dan kad some G20. You're of Indian origin. What's your favorite film or favorite song, if you have any? Well, the song Bharat Ka Rehne Wala Hoon by Mahendra Kapoor in the film of Purab Aur Paschim. Bharat का रहने वाला हूँ, भारत की बात सुनाता हूँ। He picked up a very important song, Bharat का रहने वाला हूँ, भारत की बात सुनाता हूँ। आज G20 summit हो रहा है और भारत, भारत की बात सुनाने वाला है। With the projection of India that you'd be seeing, India is going to be on the global map when it comes to the G20 summit and how India is hosting the G20 summit. On that note, sir, thank you so much for joining us here on India Today. Thank you, and if I can say, Bharat की हार्दिक स्वागत के लिए बहुत धन्यवाद। Integralite de sa interview la pou pase dan le journal televize de 19h30. Premie Minis Pravind Kumar Jugnauth inn osi zwenn sef diplomasi indien, Dokter Subrahmanyam Jaishankar. Plizier proze de kolaborasion inn evoke pandan sa sesion travay la. Sa rankont la inn osi permet diskit bann lien diplomatik ki inir nou de pei. Pandan plis ki 30 minit, Premie Minis Pravind Kumar Jugnauth finn diskit avek Minis Zafer Etranzer indien, Dokter Subrahmanyam Jaishankar, lor bann nonbre size kooperasion ant Moris ek Lenn. Nou de pei pou biento kolabore dan domenn spasial. Premie Minis finn dayer adres so felisitasion a gouvernman indien pou mision reisi Chandrayaan 3 lor lalinn ek Aditya L1 pou mision observasion kot soley. Dan domenn lasante, Lenn pou soutenir Moris dan konstriksion enn lopital ek enn farmasi Ayush dan Côte d'Or. Premie Minis Pravind Kumar Jugnauth finn osi remersie gouvernman indien pou so soutien san fay dan prosesis dekolonizasion konplet Moris. Lor plan internasional, Hong Kong inn anrezistre so pli for pluviometri dan enn er tan. Hong Kong inn experyans so pli move inondasion depi 1884, ek sa inn provok trafik routie ek trin. Bann lekol inn bizin ferme. Nou get aster la nouvel letan. Aswar ek demin matin, letan pou mi kouver dan lest ek lor plato santral. Demin apremidi, letan pou zoli. Soley pe leve demin 6 er 11 ek kouse soley 18 er 2. Madam, misie, nou finn arive a lafin de sa zournal an kreol la. Mersi ou finn swiv li e a tre biento.